tardi, bon tardi, miembronan di prensa. Bon bini, danki ku bosan a duna oido na e invitashon. Ta asina ki manera bosan tur a nota for di e invitashon ku nos a pone konferensha di prensa aki pa duna algun informashon loke a akontesé den e madrugá di awe i pa duna informashon públikamente pa tur hende sa kiko ta pasando i ta kiko a sosodé. Ta asina aki ku pa basta tempu kaba tin investigashon andando den e asina yamá kaso Magnus, e investigashon loke ta trata e asesinato di parlamentario Señor Hermin Wiels ke en paz descanse. Investigashonnan a sigui for di e dia ei non-stop i manera mi a bisa na diferente okashon nos ta trahando di dia i anochi pa solushoná e kaso aki i awe den oranan di madrugá i mainta nos a dal un paso grandi den direkshon di e solushon di e kaso aki. Ta asina ki ku pa basta tempu kaba di parti di Ministerio Públiko i di Kuerpo Polisial ta siguiendo pasonan di diferente hende i manera den kada entrevista i kada pregunta ku a wòrdu hasi na mi, mi a pidi pa tur hende tene pasenshi pasobra e kaso aki ta un kaso hopi grandi i ta tuma su tempu. Laga nos di un manera metodikamente atendé e asuntu aki pa e kaso aki por wòrdu resolvé i no solamente resolvé, yega tambe na kondena di esnan ku ta kulpabel. Mi kier a pasa palabra pa Ministerio Públiko pa nan duna e detayesnan di tur loke a akontesé i despues naturalmente bosnan ta liber pa hasi e preguntanan ku bosnan tin di hasi. Mi kier a bisa promé ku mi pasa palabra si ku kuater pa kuater mi tin di bai manera wòrdu anunsiá. Mi tin bai aeropuerto paso mi tin un reunion ku mi kolega na Aruba i naturalmente si tòg e kos mester sigui algu mas despues ku ami bai hendenan ke ta presente pa duna kontesta riba e pregunta pero e idea ta si pa e konferensha di prensa aki no dura largu so no lubida kuator tin otro konferensha di prensa. Masha danki i mi ta pasa palabra awor aki pa Ministerio Públiko. Den e kaso ta señor Guiano Schoop ku ta manera boso sa e bosero den e kaso aki Magnus. Señor Minister masha danki pa e pase di palabra. Un felis tardi na tur medionan di komunikashon aki presente. Manera a keda informá bèrdat awe nos ta bai duna informashon mas detayá en kuanto e susesonan di awe mainta trempan te ku awe mèrdia. E informashon ku nos ta bai duna awor aki, ku nos ta bai suministrá awor aki, ta e informashon ku nos por duna. Mas informashon ku ta bai wòrdu duná awor aki no por keda duná komo ku e investigashon ta andando ke tu bai. Nos ta bai duna bastante informashon si mi ta mi ta kere den esaki, pero ta esaki ta e informashon. Mi ke bolbe trese dilanti pasobra kada bes bo ta haña e mesun preguntanan ta bini dilanti i tambe e e spekulashonnan ku mi ta hasi e parti di suministrá informashon na públiko. Mi no ta esun ku ta enkargá ku e kaso. Hopi biaha nan ta hasi pregunta ku ta relatá na e kaso spesífiko i mi no tin e detayenan ei pasobra mi no ta enkargá ku esei. Awe asta e e e ta tini mailnan i mensahenan via di Facebook ta kore ku Fiskal Scope tabata presente na e entradanan hudisial. Si kalke hende por tini un potrèt di ami na un di e entradanan hudisial ei, Lo mi tin gana di mir'é pasobra ta un dòbel di mi. Mi no tabata presente pasobra mi no tin djaber ku e kaso. Ku mi no bia mas, mi ta duna informashon ku ta wòrdu suministrá na mi dor di e tim investigativo i mas ku esei lo mi no por duna. Manera keda tresé dilanti for di e for di e rueda di prensa anterior, den e investigashon Magnus ta tini tambe informashon riba tres otro kaso ku probablemente a haña nan solushon miéntras tabata hasi investigashon den e kaso Magnus. Nos no a duna informashon over di e kasonan ei, awe nos lo por duna un tiki mas detaye over di e tres kasonan aki na prensa. E promé kaso ku nos tabata papia di dje ora nos ta papia di e tres kasonan di asesinato ku a keda resolvé miéntras tabata hasi e investigashon Magnus, ta e pa promé e kaso di asesinato, desaparishon i asesinato di señor R. Martinez. Den e kaso ei ta tini tambe un persona detené, anto señor Martinez manera a keda tresé vários bia kaba dilanti den pasado, ta keda sospechá di ta envolví den e kaso di asesinato di señor Wiels. Dus esei ta e promé kaso ku nos ta papia di dje. Kontinuando ku e investigashon den e kaso Magnus i den e tres otro kasonan ya menshoná, siman pasá djabièrnè outoridatnan a pasa over na detenshon di e persona di inisialnan ERK, nasé na Kòrsou di 36 aña di edat. ERK ta keda sospechá di ta envolví den e kaso di asesinato ku a tuma lugá na yanüari 2013 na Caracasbaai kaminda e víktima Concepcion a bin pèrdè su bida. Esaki ta e di dos kaso ku nos ta nos a nos a referí n'e na momento ku nos a papia di e tres kasonan ku a haña solushon. Promé ku señor ERK tabata detené pa e a wòrdu detené pa e kaso aki, e tabata detené kaba sospechá di ta envolví den un kaso di asesinato. Esei ta un asesinato ku a tuma lugá aña pasá na yüni, yüni di aña pasá na Sapaté, kaminda e víktima di fam Arnoud a bin fayesé. Na momento ku señor ERK a yega for di eksterior na airport dia 22 di mei, el a wòrdu detené pa e kaso ei. Dus e tres kasonan ku a haña solushon ta e kaso pues di asesinato, desaparishon asesinato di señor Martinez, e kaso di asesinato di señor Concepcion na Caracasbaai i e kaso di asesinato di e persona di fam Arnold na Sapaté. Loke a sosodé awe den oranan di mainta ta ku agentenan di Kuerpo Polisial Kòrsou, agentenan di e Recherche Samenwerkingsteam i tambe miembronan di Duana di Kòrsou a bou di guia di un wes-komisario i den presensia di un fiskal di Ministerio Públiko a tene algun entrada hudisial aki na Kòrsou. A tene en total sinku entrada hudisial. E entrada hudisialnan a tuma lugá na Kaya Sakadó, na Cubaweg, Kaya Kitrin, Kaya Chikuchá i Seru Loraweg. Esei ta e sinku adrèsnan kaminda outoridatnan a bai pa hasi investigashon. Na Kaya Sakadó outoridatnan a hasi un detenshon, na Cubaweg tambe a detené un persona i na Kaya Chikuchá a detené e di tres persona. E personanan ku a keda detené ta e personanan di inisialnan BCAF, nasé na Kòrsou di 42 aña di edat, DFJD, nasé na Kòrsou di 24 aña di edat, i JDCB, nasé na Ulanda di 28 aña di edat. Dos di e personanan aki ta sospechá òf ta keda sospechá di ta direktamente enbolbí den e asesinato di señor Wiels. E di tres lo ta esun ku direktamente tabata instruí e dos otronan. Dos di e personanan ku a wòrdu detené ta wòrdu sospechá tambe di ta envolví den e asesinato di señor Martinez. Pues nos tin tres detenshon. E detenshonnan ei tin di ber ku e personanan ku direktamente tabata envolví den e asesinato di señor Wiels i dos di personanan ta envolví den e asesinato di señor Martinez. Na tur e sinku adrèsnan ariba menshoná a tene tambe un búskeda mesora, a hasi un huiszoeking, i durante di e búskeda aki a bin haña i konfiská tres arma di kandela, diferente telefòn, kòmpiuter i otro dokumentonan ku ta importante i relevante pa e investigashon aki. E detenshon aki ta resultado di kuater luna intensivo di investigashon di parti di e tim Magnus, e tim ku ta hasiendo investigashon di e kaso Magnus, i ku e tres detenshonnan aki di tur manera outoridatnan a dal un paso grandi pa sigui yega na solushon di e kaso aki, pasobra ku e tres detenshonnan aki nos tin ku indiká ku e investigashon aki no a kaba. E investigashon aki ta kontinuá i e investigashon lo sigui tambe pa asina yega na esnan ku ta wòrdu konsiderá komo e outornan intelektual di e asesinato di señor Helmin Wiels. Esaki ta e informashon ku Por duna wor aki, esaki ta loke a sosode awe mainta, pues sinku entrada hudisial, kaminda tres persona a keda detené, dos persona direktamente envolví ku e asesinato di señor Helmin Wiels, dos persona direktamente envolví ku e kaso di asesinato di señor Martinez, anto un di nan ku ta. Esun ku ta wòrdu konsiderá ku tabata duna instrukshon na e dosnan ku a kometé e asesinato di señor Wiels. I manera mi a trese dilanti tambe durante di e entrada hudisialnan aki a konfiská algun artíkulo, entre otro armanan di kandela, telefòn i kòmpiuter pa sigui hasi e investigashon den e kaso aki. Pa e konferensia di prensa aki bai na un manera tòg di koordiná, komo ku e micnan ta seka señor Schoop kaba òf señor Navarro ke un rato un promé ronda pa señor Schoop pregunta. Señor Cuadras. Señor Schoop, bo por un tiki mas spesífiko kua ta e dos, bo a bisa e inisialnan di esaki por esaki, kua ta e dos Ka wòrdu detené den e kaso di sospechá di e kaso di Wiels i kua di Sunin Martinez? Awor aki nos no por duna e detayenan e persona a wòrdu detené, dus awor aki tin e parti di interogashon di e personanan ta tuma lugá i bo ke bai konfrontá hendenan ku sierto deklarashon di otro, dus pa e momento aki pa evitá ku bo ta stroba e parti ei di investigashon mi no por indiká presis kua ta envolví den e parti di asesinato di señor Wiels i kua ta envolví den e kaso di asesinato di señor Martinez. Mi por bisa den general ku ta dos di nan ta envolví den e kaso di asesinato di señor Wiels, un di nan ku lo a duna instrukshon i dos otro persona òf dos persona, dos di e tresnan aki ta envolví tambe den e kaso di asesinato di señor Martinez. Ke mas pregunta señor Schop? Ta akibando, señor Sparren. Danki. Señor Schop a mencion di directamente envolvi den e caso di asesinato di señor Wiels. Ya caba di un bista caba mucho mas concreto esnan cu a duna opdracht ta kennan ta? E parti di esnan e autornan intelectual mi nos a bisa caba esey ta e parti di investigacion cu ta continuando awor aki. Mi nos a bisa den e conferencia di prensa anterior tin un bista Bo basta bon riba ken e personanan aki ta, awor ta cuestion di purba di haña mas tantu informacion y prueba posibel pa bo por atende cu e grupo di persona of personanan ey. Pa awor aki loke bo tini ta e grupo cu directamente a comete e acto aki, esey ta e grupo cu awe Polis, Ministerio Publico, Hues Comisario a haci entradanan y detencion di e personanan. Señor Schoop, un di e tres personanan ku boso a detené awe, e ta famia, e ta yu di un persona ku boso a ni detené kaba den e kaso Magnus? Esei mi no ta na altura di dje. Dick, draai. Ja, sorry. Sorry. Dick? Ziet u de arrestaties van vandaag als een doorbraak in de zaak op de moord op Wiels? We zien het als een belangrijke stap in het onderzoek. Ik zal niet zeggen doorbraak, ik zal zeggen het is een grote stap. We hebben nu drie personen aangehouden die feitelijk betrokken zijn of waren bij de moord. Waarbij één verdacht wordt van het feitelijk aansturen van de twee anderen. En met deze detentie hopen we dat we ook nog wat meer zicht zullen krijgen op de personen die achter de moord staan. Eén vraag, één vraag iedereen. Dick, excuses, Rickman. Sí. Señor Schoop, e seguridad ta bay ta seguridad maximo riba e detenidonan aki? Mi ta sali for di punto di bista ku esei ta e kaso. Bia mas mi no ta envolvi den e parti di di e kaso mes, mi no ta envolvi ku e kaso, pero mi ta konvensí ku tur e medidanan apropiá di seguridat a ser tumá, tantu pa e personanan ku a wòrdu detené i tambe pa e personanan ku ta rondoná e personanan aki. Señor Schoop, na Barber ta bai sera nan? Mi no tin un idea. Gil Sobran? Bosan tin esun ku a instruí nan pa pa organisá o kore? Bosan tin esun ku a bosan ta riba spor di esun ku a instruí esun ku a instruí? Dus esun ku bosan a kohe awe a instruí, bosan tin spor di esun ku a ku a instruí esei? Nos tini bista riba personanan ku ta nos tin bista riba e personanan ku ta Tras di e asesinato aki nos papia di e outornan intelektual, anto loke nos tin awor aki, manera mi a indiká bèrdat ta dos persona ku a lo ta probablemente lo a kometé e akto i un di nan ku ta esun ku a duna instrukshon na esaki. Esun ku a duna instrukshon i esun ku a duna instrukshon tambe si esun mi ta pone. Nos tini un bista riba e personanan nos ta bes ta haciendo e parti di investigacion ei. Si, Richeron Valentin di Radio Direct, Feliz tardi. Señor Schoop, ken a mata bola? Si señor Schoop no por duna e contesta, señor Schoop por bisa si di unda e informacion. ta sali ku tin un solushon riba e kaso di asesinato di Bolle? Bon, manera mi a trese dilanti, nos ta tene un persona detené pa e kaso di asesinato di señor Martinez. Esei tabata defuntu señor Florentina. Anto ku den e tres personanan ku a wòrdu detené awe, tene dos otro persona ku tambe ta wòrdu sospechá di ta envolví den e asesinato ei. Pues loke nos tin awor aki ta ku tene di tur manera tres persona ku tin sospecho kontra di dje ku a kometé e asesinato di señor Martinez. Di e tresnan ei, un di nan a fayesé ku ta señor Florentino, anto e dos otronan a wòrdu detené awe. Dikon mi ta limitá na un pregunta pasobra nos ta hopi hende, ora ta limitá nos hende nos tin señor Navarro tambe. Luz Marie? Luz Marie? Señor Schoop, feliz tardi. E parti di e sospechosonan ku a keda detené awe, bosan a, e ta hopi preliminar, bosan a indiká kaba ku nan ta sospechoso den e kaso di Wiels, a hasi e parti di verhoor nesesario pa sa si en bèrdat nan ta impliká, pasobra tabata tin mas hende ku a keda detené awe, esei nan a bai kas, ki ta e motibu? Bon, loke mi por indiká awor aki ta pues ku den e kaso aki tin tres persona a wòrdu detené. Ku ta tin otro detenshonnan, por ta tin otro detenshon den otro kasonan. Mi ta papiando awor aki eksplisitamente di e kaso Magnus, den e kaso ei ta tres detenshon a tuma lugá. E detenshonnan ei a bira posibel a base di e informashonnan ku tabata disponibel, ku a bira disponibel durante di kurso di e investigashon aki. Anto e parti di interogashon, esei ta e parti ku ta tumando lugá awor aki. Dus awe di mes e parti di interogashon a tuma lugá I den e dianan ku ta bini tambe e persona akinan lo sigui wòrdu interogá dor di e tim investigativo. Sí, bon tardi. Señor Schoop, mi a tende bo ta papia awor tokante di outor intelektual. Bo por bisa kuantu ta e personanan ku boso ta konsiderá sospechoso den e kaso ei komo outor intelektual? Pasobra bo a bisa ku tin un indikashon den e direkshon ei kaba. Kuantu nan ta? Nos no ta papia di un kantidat, nos ta papia di Persona of personanan. Bo tini awor aki un investigashon andando awor aki, bo bo nos bo tin un un bista riba persona of personanan ku por ta envolví, pero ta segun bo ta bisa hasi bo investigashon bo por bai saka afó ku tin persona ku por ta bo a konsiderá of ku bo ta tin sospecho kontra di dje ku ta un intelektual pero ku tòg no ta, of for di investigashon por bin sali na kla ku ta sali mas hende ku por ta ta wòrdu konsiderá komo outornan intelektual. Pues, riba e parti ei, na e momento aki nos no por duna detaye. Loke nos por papia di dje ta over di e detenshonnan di awe meinta ku ta e parti konkreto ku nos por indiká awor aki. Mayra? Bon tardi tur presente. Señor Schoop, boso tin un indikashon kaba dje money trail, anto e sekso di e e esnan ku boso a detené? Mi no a skucha esei awor. Nos tini tres persona di sekso maskulino detené awor aki. Over di e money trail esei mi no por duna informacion over di esei. Oké, Joni, ja, Anneke? Kunt u iets zeggen over de beveiliging van deze verdachten? Helpt de marechaussee? Waar worden ze vastgehouden? Ik kan geen details geven over de plaats van de detentie. Ik kan ook niet aangeven hoe de beveiliging zal zijn. Want dan heb je meteen ook aangegeven dat er geen beveiliging is. Onderdeel van een beveiliging van een gedetineerde is onder meer dat je zoveel mogelijk probeert om niet kenbaar te maken waar een persoon zit opgesloten. Dus deze personen die zitten nu vast, waar ze worden opgesloten, hoe, wanneer, hoe de beveiliging zal zijn, dat is om veiligheidsredenen en om tactische redenen niet mogelijk om daarover informatie te geven. Misha? Sí, bon tardi, señor Schoop. Kon ta para ku e petishon di schorsing di señora MB? Den e kaso di señora MB, e wes-komisario a tuma e desishon ku e detenshon di señora MB ta wòrdu di schors entrante di dos or di dos or awe tardi. Pues dos or di awe tardi e señora ei ta wòrdu di schors. Mi ta kere por bo mi aklará si e señora ta bai kas, e tin e wes-komisario a mara kondishonnan na e esei ku bou di sierto kondishonnan e por a bai kas. Loke mi por indiká ta di tur manera ku e echo ku e señora ta bai kas awor aki no ta trese niun problema pa e investigashon aki. Den e fase ku nos ta nos a yega awor aki e echo ku e señora a bai no ta stroba e investigashon. E ke hasi un ronda awor ku José Manuel. Referiendo na e sospechoso ku haña e schorsing, kon ta pará ku su seguridat? Bon, e parti ei tambe un bia mas bo no por duna detayes over di esei pa e propio seguridat di e persona. Mi no por duna detayes over di esei. Mi ke hasi un ronda asina atrobe pa ku Minister Navarro. Mi ta magina mi ku bo tin pregunta pa señor Navarro tambe. Ke por duna palabra? Paul. Señor Minister, bo ta mira e kos ei komo doorbraak i kiko lo bo bisa Parlamento si nan a no puntra bo ora ki di e status? Bon, manera a wòrdu trese dilanti dor di Ministerio Públiko, esaki ta un dje stapnan mas ku nos a tuma den e kaso aki. Ta un stap den e bon direkshon i nos ta sigui ku e stapnan den bon direkshon pasobra nos tur sa ku na final di kuenta loke nos ke yega na dje ta esnan ku intelektualmente a organisá e asesinato aki. Mi por konsiderá e paso ku a tuma awe hopi bon paso den bon direkshon i nos lo sigui traha pa finalmente resolvé e kaso aki. Si Parlamento yama mi pa duna splikashon, mesun kos lo mi bisa Parlamento. Señor Navarro, nos sa ku na Hulanda tin un investigashon riba e rapòrt toksikológiko relashoná ku Luigi Florentina, pero aki na na Kòrsou kon e investigashonnan ta ganando riba kiko a pasa riba e dia e djabièrnè ku Luigi a ser enkontrá morto den su sèl? Tin algun informashon? Tin informashon, pero no ta informashon ku mi por divulgá awor aki. Manera boso tur sa, Landsrecherche ta hasiendo investigashon pa mira eksaktamente e nochi kiko a akontesé. Nan ta hopi leu, nan mester yega ainda pa konkluí loke a bini dilanti, pero niun informashon riba e parti ei mi no por duna awor aki. Señor Minister, señor Minister a duna instrukshon na mando polisial pa loke ta seguridat. Teniendo cuenta cu bia pasa kico a pasa na Barber, si nan ta detene na Barber, ki ta bay pasa cu e seguridad? Tanto Ministerio Publico como Cuerpo Policial sa exactamente kico mi ta pensa di asunto di seguridad. Mesun cos cu tabata den caso anterior, awor ki atrobe asunto di seguridad tin prioridad, mester paga hopi atencion na dje y esey un ta pa motibo mi bay sigui ripiti mesun cos. Nan sa exactamente kico mi opinion ta, anto nan mester sòru pa sigui e opinion ey y atende e asunto aki debidamente. Señor Minister, den e caso di Florentina tabatin problema pa hib'é un caminda, finalmente a scoge kazerne. Con bin direpente bosnan a soluciona e problema cu awor aki bosnan tin lugar pa tres detenido cu tin cu haña proteccion? Esey naturalmente ta algo cu ta keda na Ministerio Publico y Cuerpo Policial, loke ta di Polis y Celdanan. Ta asina aki cu nan sa unda prome cu nan a bay haci tur detencionnan aki, unda nan bay tene hendenan. No por duna informacion riba esey, pero tin e siguransa, bosan por tin e siguransa cu hendenan aki ta detene un caminda cu nan por wordo detene y caminda nan seguridad tambe ta garantisa. Bon, ta tin varios pregunta dirigi na señor Schoop awor e tocante seguridad. Wel a mester pregunta asina aki, Minister, bo ta exclui e posibilidad cu lo por pasa cu un di e detenidonan loke a sosode cu señor Florentina? Bia pasa m'a yega di bisa caba cu bo no duna garantia ni exclui nada, no. Bo no por exclui nada pasobra si un hende ke haci algo e ta hacié. M'a duna hasta den parlamento e ehempel con un hende a tene su rosea den a mata su culpa. Ke men di bo no por exclui nada, unico cu bo por haci ta lo maximo pa evita cu esey ta sosode. Gino? Sí. Minister, den e ultimo rueda di prensa trese dilanti cu tabata ta bay cu cautela pa wak e detencionnan, so ta den mi pa wak cu otro hendenan no ta sali na careda. Cu e detencionnan realisa djawe, con e situacion y ta? Nos ta den cuadro ainda safe cu of nos mester tene na cuenta bo cu tin hendenan cu toch ta purba moda di sali pa e pais pa evita un pe otro? Mi no bay duna masha informacion riba e parti. Loke si mi por bisa ta cu tin un bon bista exactamente ta ken ta e personanan cu bo tin di vigila y naturalmente bo ta tene na cuenta cu tin persona cu ta birando hopi nervioso cu lo busca un manera pa hui manera bo ta bisa, pero tin bista riba tur. Nos ta atende asunto cu e cautela necesario y nos ta sòru tambe pa n'e momento cu ripara cu tin calke movecion actua debidamente. Ma como cu tin pregunta di señor Schoop a trobe nos tin un rato mas, dus nos por nos por hacer. Eigenlijk mi ta tin pregunta pa minister. Ashon? Si. Minister Navarro, tin hende envolví den e asesinato di señor Helmi Wiels ku ta den gobièrnu? Esei ta un pregunta ku difísilmente mi por kontestá pasobra mi no ta den investigashon. Mi ta minister di Hustisia. Úniko kos ku mi por hasi ta vigilá loke ta sosodé. Ministerio Públiko ta esun ku ta hasi investigashon. Te no ora mes mi tabata sa den e kuadro di investigashon aki hamas mi por divulgá nada. Gilbert Sparrow. Si, danki. Un pregunta pa Fiscal Schoop, si acaso Fiscal Schoop no por conteste mi ta kere ser Fiscal de Jong lo por, pa motibo ke ta te encarga ki caso. E personanan ku nan a detene aki, fo'i ki tempo ta tin bista riba nan? Awor recien aki of for di den principio ku e asesinato a tuma lugar of mas mei mei? Den un kuadro di investigashon bo tin di bista riba sierto hendenan bo ta haña nan mas promé ku otro. Loke bo tin ku, loke bo por indiká ta ku na e momento aki bo tin bista, bo ta tin un bista kla riba e personanan ku tabata direktamente envolví. Anto na e momento aki ta p'esei awor aki bo por hasi e akshon ku a hasi awe mainta. Ta tin hende ku mas na kuminsamentu bo ta tin bista riba nan, ta tin hende ku na e momento na kuminsamentu bo no tabata tin ni bista riba nan. Segun e investigashon ta andando bo ta mira sierto movishonnan, bo ta mira sierto kon ku ta pasa, anto bo ta bisa ok tende tene mas persona envolví. Anto finalmente awor aki bo a yega, bo bo tin un kuadro ku bo ta bisa tende esaki ta e grupo ku mi tini un bon bista riba dje awor aki, e grupo aki mi ta bai over na su detenshon, ta manera nos a trese dilanti for bia pasá, bo ta purba pa mas tantu posibel bo detené hendenan simultaneamente, bo no ta detené un awe un otro mañan pa evitá ku bo ta haña bo ku situashonnan ku un por bai. Ta p'esei mes awor aki ta tin sufisiente informashon ku por a detené e tres personanan aki simultaneamente, entonces esei a sosodé awe minta tambe. E pregunta ku mi tin ku hasi na señor Schoob, mi por hasi na señora De Jong? Principio bo hasi pregunta na tur hende na mesa, dus. Meneer De Jong, in de zaak Florentina had u problemen om hem ergens vast te houden. Er is besloten om hem bij Suffisant vast te houden, daarna is hij daarvan wegvervoerd. Hoe komt het dat u, dat u nu wel een oplossing hebt voor drie gedetineerden? Oplossing is heel erg lastig te krijgen voor dit soort zaken. We doen ons uiterste best om de veiligheid te garanderen van de mensen die vastzitten, maar ook van de mensen die hen moeten bewaken. Wat de aard van de oplossing is, daar kan ik in het kader van de veiligheid niet op ingaan. Ta tin un pregunta pa Fiscal Schoop. Señor Schoop a bisa bia pasá den e rueda di prensa ku e investigashon di e kaso di asesinato di señor Wiels tin ta bai hiba na mas kos ku solamente e asesinato di señor Helmin Wiels. Un di e kosnan ei por ta labamentu di plaka òf tin algu otro? Bon, loke tin ta, di tur manera e tres kasonan di asesinato ku a tuma lugá i mi por informá ku probablemente lo tini un òf mas kaso tambe ta bai wòrdu resolvé despues di awe. Mas detaye si mi no por duna ora aki. Mi bai pa e ultimo tres preguntanan, Dennis. Señor Schoop, e armanan ku a wòrdu konfiská na un sitio, ki tipo di arma anto Ta wòrdu sospechá ku nan ta armanan ku a wòrdu usá pa asesiná señor Wiels i señor Martinez. Over di e tipo di armanan, esei mi no tin detaye over di e tipo di armanan. Loke mi por bisa ta ku e tres armanan tur a wòrdu hañá bèrdat na un adrès. E tres armanan a wòrdu hañá, anto ku e armanan ei a wòrdu usá den e kasonan aki, esei ta e parti di investigashon ku tin ku bai tuma lugá. Ta awe armanan a wòrdu konfiská, dus ta awor aki ku por bai hasi e Komparashon balístiko etc. Dus pa awor aki no tin informashon over di esei. Ultimo dos preguntanan, tin un auto L 96 shete ku ta e wòrdu di tou awor ki boso ta pará robes. Paul? Tin dos hende ku a muri, tin kuater detené, un ta bayendo kas. Kuantu hende di interes mas tin den kaso? Por ripití e pregunta, Imi? Kuantu persona di interes Tin mas o menos den e kaso aki. Mi no por duna un detaye over di kuantu persona di interes tin den e kaso aki. Loke nos tin ta awor aki, bo tini kuater persona ku ta detené, bo ta tin un di sinku persona, nos a kaba e di sinku persona ei a fayesé. Loke bo tin awor aki ta kuater sospechoso ku a wòrdu detené i bo tin tambe ku for di investigashon aki tini mas persona ku. lo tin ku wòrdu detené, pasobra nos a bisa tin tur indikashon ku tini personanan tambe ku a plania esaki, dus e esunnan ku a orkestrá esaki, outornan intelektual. Dus tini un òf mas persona tambe di interes, pero over di kantidat ku nan ta sinku, seis, ocho òf dies esei mi no por duna detaye over di esei. Señor School, durante di e invalnan di awe a logra haña sèn? Esei no ta un informashon ku mi a risibí. Loke mi a risibí komo informashon ta, mi a bisa tres arma di kandela, telefòn selular, a haña tambe kòmpiuternan ku a bai kuné, anto dokumentashon, atministrashon. Esei ta loke mi a haña komo informashon ku a haña. Señor Minister. No, señor Minister. Ah, ok. Señor Schoop, e señora awe, e señora inicial MB a wòrdu di skòrs dos or di mèrdia. Signifiká ku mas rato e señora ta bai kas pa asina warda tratamentu di e kaso. Bosan a duna e señora aki un protekshon èkstra pa e señora no bira e as den e bará ku e señora aki por ta kisas ta bai wòrdu e de dupe di henter e kaso? Loke mi por indiká ta, ta wòrdu sa ku ya mas ku e señora ta bai kas, ami no sa ku e señora ta bai kas. Ami sa ku e señora su detenshon a wòrdu di skòrs. Unda e señora ta bai, kon e ta bai, ku ken e ta bai, esei no ta informashon ku ami tin i pa den kuadro di siguridat di e señora, si mi ta sa mes lo mi no a bis'el tampoko. Pero bo sa a duna e proteccion? Esey ta mi pregunta. Un bia mas, over di e parti di seguridad mi no por duna detaye. Pero bo sa a Nos duna bai pa e e ultimo proteccion? pregunta pa señor Navarro di parti di if Señor pa nos Minister. clausura e conferencia di prensa. Señor Minister, den e, mi ta ripiti e pregunta cu mi a haci señor De Jong y señor Schoop, mi ta haciel den otro manera. Den e caso di Pretu a scoge pa kazerne, despues a bay Barber, finalmente el a muri. Den e kaso aki di e tres sospechosonan, aparentemente bosnan a haña un lugá mas safe. Esei ta nifiká ku Ministerio Públiko ta kulpabel na morto di Florentina? Naturalmente mi no por bai den e detayesnan di unda a sera e personanan, pero si bo ta puntra mi ku Ministerio Públiko ta kulpabel di e. Culpabel di e morto di Florentina, mi debe bisa awor ki tin un investigacion ta andando den sentido aki, ma cabe pone e comision den otro cu ta bay investiga exactamente kico pasa. Basa riba resultado di e investigacion ey cu lo tuma lugar, nos lo hay un bista ta unda ta tin fayonan y ken ta esnan cu ta accountable pa e fayonan ey, anto basa riba esey e ora ey bo por sigui mira cu. Bo ta tuma medida y contra ken? Kende awor aki ta mucho prematuro ainda pa bisa cu ta tene Ministerio Publico culpabel si of no. Loke ta bay sucede ta e investigacion ta tuma lugar, nan ta bay start pronto, na final di esey nos lo sigui conversa mira kico ta bay sucede. Masha danki na nomber di Minister di Husticia, RST, Cuerpo Policial y Ministerio Publico. Masha danki.